Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái bondú ól, ze ze decót asó, decót nomás foró, céc ratiya kañdó, millotolla, zatolla dua goró. Añí ekzon manúic, ehón mikká óiyum, ehón mikká ówa forattú. Ehón ar hodún bái ain naras, arasar biruddé no gorí diyanolla, doiyus dhakir. Ebar zudi ítarar ikká gile ebar esarettú doiyus dhakir, tui mukó ikká zai manúic ekzon no bái. Te ehón mikká zai. Hone mikká óiye diri. Mo doiyus ká dhakor bái. Ze bái uwa dhakir, Allah pak bái uware hedayot gorouk. Toufik douk, manúicore bála bura no hoibolla. Céc ratiya kañda randa goró, nomás foró, dua goró, zikir goró. Arkanor zominor bútore zará mehénot gorér, báiyaindóre male jane soport do, duat cámil goró, male jane soport do, somosto báiyainde. Dehón ni, alhamdulillah, hodún Mog, kafer Mog bagi mari mari dahár. Tará to jonnotot foóñsibolla añárar báiyain jan wokfo gorí diye zominolla. To somosto báiyainde onora nizor jan wokfo gorí do zominolla. Dhorfuk no boinno, fissá no zaiyó, buzdili no boinno. Hotá buijjó né? Mog bagit no zaiyó, Mog bagit no zaiyó. Ar asá gom no lagedde óile military side ot zaiyóre eçe ostro dóro goi. Mog bagit gile hozar mora moriba. Mog bagit gile hozar mora moriba. Oinno organization ot gile bái báiyore mariba de. Nizor bái maribolla tuáñre toiyar gorí dibo de, kintu Mog maribolla, dec azad loibolla tuáñre toiyar no goribo. Buk zat auti ducmoni golai dibo, tolla oinno organization ot no zaiba. Arkanor bútore arasá asé hoór, mehénot gorédde, onora dehór, fúnor. Aró social mediat dekír, faille biyagun lain dóri óri ikká zo. Hotá buijjó né ze? Ar bicéc gorí óre Arkanor zominot ehón zin alem namor zará asé eriya, Abes sáb, Moloi sáb, bout bosór age za dua gorí gorí awam maincóre jonnotot foóñsaiye de ítara. 2000, 10,000, 50,000, 200, 100 lak, 50 lak loi loiyóre. Tiya Arkanor zominot zará mehénot goródde báiyain asó, to alhamdulillah, onora becá beci gonimot faiyó de hoi fari. To endilla hátiyar wagaira ei alem ólor átot, háfez ólor átot diyóre no bóle, ebar tuáñra jonnotot gol, ege za awamoré jonnotot fatáiyos de, ebar tuáñra jonnotot gol. Ehón tamam báiyainde ítarare átot moiddé hátiyar tuli do. Hotá no buzó? Bulot wagaira do, duñrok Arkanor zominot. Kafer Mog maitto ho. Arkanor zomin Moge dohól goittó sadde, yián ziyán dohól goijjé, yíanottú kibábe duñraiba, nizara kibábe mariyóre tákiba de yían no dáiyo goi. Ettór dhuña, ettór ran. Átot mobail ni bidiyo tuli de, sóiya unikka zar, unikka zar, badomma ham diye di tará. Endilla bidiyo tule de onora thani loi zaiyóre fiçi diba. Fiçiyóre tarfore na bóle tui hamiba gor. Tor bidiyo tulibolla daitto hone diye de? Eçe ar hodúne bidiyo tule, hodún inti ina, arasá bodda tara inti, alekin bodda tara inti, folana tara inti bóle, hon hon dui bocce din inti bidiyo tuli eçe dahár social mediat. Ítara tuwai dóri ore hañdot hátiyar tuli di kutta Mog bagi maradde. Ar ekkán bidiyo dekkílam de, ek górottu nite hálor gura, gudar okule gastolar moiddé boiyóre zaga loiyóre Mog bagi marer ni, mukabela gorédde eriba. Itin tite bíça ekkánor bútottu zolir uottú bidiyo gorí, hodú uite maredde, hodú uite maredde, o sówa hodú. Bidiyo ni eçe social mediat der. Fuaiba haró fuain Faramfuru elakat. Fuaibare tuwai loi ítare hátiyar di Mog bagi maredde. Hotá buijjó? Ar Faramfuru madrasar moloi zin asé, biyagunore bair goríyore na bóle beggúnor hañdot hátiyar tuli di kutta Mog bagi mar. Ar ikká zin manúic doriya uzu aitó sa, baijja sotta gorí fela. Uaicca tok, tiraicca tok, eçe decót tábi de, decór baáre no zabi. Bangladecót zun aiccós beggún Arkanot gólgoi. Biyagun faikari Arkanot goríyore, eçe arasá mehénot gorér hoóde social mediat eke zaiyéra bidiyo. Asé de óile eri. Eçe ze mehénot gorígoi, Mog bagit no zabi. Oinno organization ot no zabi. Hotá buijjós, hozar mora no moribi. Ar Mukhaiyam kempot fua dóro ni bairi. 30 zon, 40 zon gorí gorí fua dórer buli hoór. Nojuwan dóri dóri óile militerit fathai, Mog bagit fathai der, militerit fathai der en hoór. E fua dóre ni unottún dure tábi. Fua dórini zun bair óiye unottún dure tábi, fua dórini jomat uggúa bair óiye bóle, eçé giyé ta Mukhayyam kempot. Hotá buijjó na bóle, tura zun fua dórini bair óis na bóle, turú Arkanot zagói hoiba. Ar tuñí zudi ari no faror, dhorpuk, Arkanot zaito mon no hoór, decór dorod ó nai, hotá no buzó, beimanni goríbolla mone hoór. Eén zodi ódde óile kemfottún eili neiliyóre bibinno decót dagói. Toóu fua dórini ólor fúañra no zais. Fua dórini zun bair óiye, unor fúañra no zabi, oinno honó organization no zabi. Za ferodde óile Arkanor bútore ARSA ham tam gorér hoódde eçé social media taiyér hísafe beggún ikká zagói lain dóri. Labot tábi. Hotá buijjó, añára honó tonzim no gorí, organization no gorí, ziyán bála dekí yían hoói. Te bana añí manúic óiyi de ekzon, añí homikká zaiyum. Añí to mikká ói faijjum na, to ói faijjum na, to bazu ki añára dóijjur dhakor gail dór. Gail dile ki goijjum? Añáttu cúa forer. To eçé hodún bála organization asé de bóle, imandar maincór fuzzi galali goré. Allar pak zagat boi boi galali goré, lendoi galali goré. To añí ki goijjum, añáttu dil dóri, añáttu maf gorí diya foré. Añára to bála maincór fuzzi, bála maincór nosol hísafe dil dóri, Allah dil yían beci dhoóñr gorí banaiyé de, fúañre fúañre maf, fúañre fúañre maf. E jahel murukko maincóre tui maf no goille ki goríba? Ítarattu honó kum nai gaillán baade. Ítara maf gorí diya foré. Hotá buijjó? Ar hodún fitnabaz asé. Ikkó no, ikkó no, social media cúdu fitna goríbo de, ítar ítare hoijja lagai dibo, ítar ítare hoijja lagai dibo, ítar ítare hoijja lagai dibo, ítar ítare hoijja lagai dibo. Ó Allah, unoré hedayot gor, hedayot gor, hedayot gor, hedayot gor. Ar hedayot nai de óile dhoóñr dhoóñr azab gozob ekkán nazil goríyore, e fitnabaz ólore fitnattún hefazot gor. Yían óibo de ítalla rohomot. Ya Allah, zará fitna goré, fitnabaz ólolla rohomot óiye de, tui ekkán azab nazil goríyore ítare amad gorí rakíbi de yían. Yían ítalla rohomot, noóile tui fitna gorát táibo. Éilla fitnabaz ó asé social mediat. Ítare de ítare hoijja lagai dibo, ítare de ítare hoijja lagai dibo, ítar kilif ítare dibo, tará cúdu hol iri, hol di diyóre gul hái hái galali gorát diya beduk goruk. Éilla hodún fitnabaz asé social mediat. Ó Allah, unoré hedayot gor. Hedayot no dóile hálak gor, taráre hálak gor, tarár fuzziyóre hálak gor. Taráre hedayot gor, tarár fuzziyóre hedayot gor. Hedayot no dóile hálak gorí de, dóngco gorí de. Unu munafekor bútore ódde de fitnabaz un. Hotá buijjó né? Tolla munafek ól beci fitna goré. Arkanor zominor bútore Feramfur modorasar moloi ziín asé, Arkanor uttore dóni fuge fosime moloi, moloi, hás gorí moloi. Moot hoilé agottú dhagói. Góthane dadi kiyólla hoi faro ni? Buzá fora asé to, alem hafez to, unor fisé cótane belagattá. Etolla iyan dóri mottor átiyar gó hañdot diyore zette moidanot lamai dibi, ite borabor uzu. Hotá buijjó, itar fisé no zaibo. Ki azi zibon bór foijjé de, goijjé de hamín goríbolla goijjé de ite. Ítare cótane ham íba goittó no de. Bola zuri dóri zette hañdot átiyar tuli di félaibi, itar fisé no zaibo. Borabor áñçibo de. Bobbo hoilé bobbo, titti hoilé titti. Tolla Arkanor zominot mehénot goródde báiyain. Zeddúr faro hoóñri dóri mehénot goró. Hár zit Allar átot. E bái, hár zit Allar átot. Mumin, musolman zitileyó lab, hárileyó lab. Óñçileyó lab, zitileyó lab. Morileyó lab, basileyó lab. Mumin musolman zitileyó lab, óñçileyó lab. Morile cóhid, basile gazi. Labe lab. Mumin musolman labe labot táibo de sob somoi. Hóti nai. Duniyait aiccí, no aicílam, aiccí no táikkun zaiyum, biyagún mori zaiyum, honikka no basi. Tobe añí hono gurufór manúic no, hono organizationor manúic no. Millotolla ekkán dorod rakí hísabe kissú hotá hoi. Te bazi ki gali guluc goré, Allah, zara gali guluc goré, ítara hedayot gor. Aró gail de hottú Allar pak zagat boi boi. Gail de hottú ebba Allar pak zagat boi galali goré de bazi, ol hore diba tuáñra. Te Allah báiyaindóre hedayot gorouk. Te manúic ekzon, añí eto mikká, eto guruf goríbolla hoi no faijjum. Te ekzon hísabe añí hoto ekzon no hoir. 10 zonoré hétab gorí de, tuáñra beggún dol bañdíyore Arkanor zominot zibá mehénot gorér, ulama ólor kiyadotot asé. Háfez alem ólor kiyadotor uore organization zibá asé Arkanor zominot, íbar fúañre táko. Oinno organizationot no zaiyó. Bicéc gorí ARSO-t, ARSO-t no zaiba, tobe ARSO-r unarar báiyain gail no diba ítarare. Ítarar fokkán zaibolla hoine, añí ítarattu maf sai félai, 12 minit hoto second clip lamai. Mumikká aró maf sai félai, théngot dóri guzori hañdi maf saiyum. Tobe ikká no zaiba, ikká no zaiba de haron óiye de, ítara gumrahiyotor uore. Tonzim íba gumrahiyotor uore, agó asíl, ehóno asé, mumikká tákibo. Toh eçé mukhlesana juhud gorédde nizor fura jan wokfo gorí, social media no dehó, sóbi só agi óiye de, Sabdari loiyóre, un óilde pucida mehénot gorí, jonnotolla mehénot goródde un. Ulama ólor kiyadotor uore. Tuáñra ARSA hoilé hoógoi, osubida nái. E sáiti bazzó. Sáiti bad gile labot táiba. Oinno sáide no zaiyo, oinno sáide zaile jehalotor mora de, munafekotor mora moriba de, duniya iyanot hodin base bái manúic uggúa. Hotá buijjó? Añí hono tonzimó no gorí, hono tonzimor fokkór manúic ó no. Tobe ziyán bála deki sáid ziba yián loi hoói de hotá ba. Abu Ismail sábe hotá iín icára goijjé. Abu Ismail mani Muhammod Nosim, Abu Ismail Nosim báiye hotá iín icára goijjé. Allah pak toufik douk onoráre. Ar Arkanor zodi Feramfuror moloi beggúnoré lain dórai hañdot hátiyar tuli di. Feramfuror sáidor manúic saiyó, tuáñra zará Arkanor zominot mehénot gorór, Feramfuror sáide bicí munafiki goré maincé, yián kiyá raikkó. Eçe gufone kissú fuain sóbbondi óiyoré tuáñra loi ducmoni goríbolla endilla fúna ki Feramfurot. Zun Arkanor zominot mehénot gorór, tuáñralla sóbbondi óiyoré iín hoddin agó fúniya ziníc iín. Ei Feramfuror sáidottú tuáñra bicí húciyar tákiba. Hotá no buzó? To Allah pak tamam báindoré toufik douk. Ki Rohingya óileó, ki nam zani, holot no óileó holot hísafe fissá no zaito hoiddé. Ya gonimot fai añárar báiyain de, alhamdulillah. Aró hásil ór, aró hásil óibo. Hotá buijjó? Ar militerir fokké zará asó, tuáñra ó de. Ei ARSA zará asó, ítarar loi hañdá han milaiyóre Mog bagi hótao Arkanottún. Mog bagi duñraiba de cúdu. Allah pak toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.